sahabat Ajo Lamiak di mano pun barado, basobok jo ambo baliak di Ajo Lamiak Official. Kali ko ambo ditemani pulo rekan ambo baliak, Awaludin, ya. Banjul ye. Eh, kirun ka ditiang bambun. Sembarang sabuik je. Iyo, seperti biaso, sanak, ya, kalau kami baduo biasonyo mambuek konten yang sebelum-sebelum ko, yaitu teka-teki. Kini dek lah lamo indak mambuek teka-teki, kami hadir kembali, ya. Iyo, kito buek lo teka-teki baliak. Tapi kini ko ado yang baru. Ado yang baru. Sia ndak bisa manakok, tapaso kito langkang kapalo. Langkang kapalo je ko. Lah. Ndak ado sakik-sakik ati lah. Ndak ado, ndak ado lah. Pokoknyo kini ko sia nan ongok, ditokok je ko. Nah, di. Nah, eh. Tokoknyo bara kali? Sakali. Sakali je. Ah, begitu. Oh, itu, tu, tu, tu. Ndak, tapi contoh, itu contoh. Ada apa salah? Satu-satu lah. Nak tokok aja nak murah. Contoh. Itu mana kan? Ini contoh mana ya? Lah, deal ko. Deal. Saya mulai. Mulai teka-teki lah. Ya, tu ya. Oh, itu. Ado teka-teki cak ya, dulu. Teka-teki wak model ko jo, ah. Nyo ado urang ko yang mampunyoi tigo tipe urang ko mah. Yang tipe satu, urang buto. Ya. Yang kaduo urang pincang. Yang katigo urang pakak. Oh, cacat. Jadi urang nan apo ko, nan kakurangan ko, nyo urang tigo nan kakurangan ko nyo hobi balap motor. Oh, balap. Balap motor nyo. Itu kan mungkin tu. Ini cacat ni, balap lah. Yo, kalau hobi di situ tu bisa ya mungkin ya. Jadi lah. Ya. Tu, tu, tu. Enggak lah, deh, tu lah, deh. Jadi urang kan nyo balap motor ko, batigo ko jo. Pas start urang, ah. Tu jalan dah ko. Ya. Ngeng. Kiro-kiro ma yang manang antaro yang batigo ko jo, Pak? Batigo, ya. Ya. Agak tabedo lo saketek. Tabedo. Karano satipe samo je, babagai-bagai. Iya, nyo tigo urang beda tipenyo gitu. Sia yang manang, ah? Sia yang manang, nyo balap motor ko. Harus jawek, Pak. Harus jawek. Sia yang manang lah jo. Nan buto, nan pakak, nan pincang. Nah, iya. Ndak lah start ko jo, ah. Lah balap motor ko. Nan pincang lah manang. Baa kok nan pincang manang lah jo? Cubo terangkan. Baa kok nan pincang manang lah. Inyo kaki nan pincang, ya kan? Nan onda, nan motor di bawah ko pasti ndak lo pincang lari tu kan? Ndak. Lah. Salah. Kanapo nyo manang? Karano nyo mato masih bisa mancaliak ka muko, masih elok, sehat, mato elok, sehat kan? Iyo. Pendengaran masih rancak, gitu kan? Betul. Jadi, kalau pincang ko, kalau manuruik awak, kalau untuak balap, ndak ado ngaruh doh. Tapi, kalau pakak, bapangaruh, gitu. Kalau buto, bapangaruh, ndak bisa cari jalan doh, gitu. Tu yang ma dek jo? Nan pincang. Oh, nan pincang. Ya. Berarti kalau yang buto, ndak mungkin. Ndak mungkin lah, karano jalan se ndak nampak doh, inyo lo ka manang, gitu. Pincang ka manang. Salah jo, ah. Baa salah? Salah dek itu sabananyo. Ya, sabananyo yang manang tu urang pakak sabananyo. Baa lo kok urang pakak lah manang, eh? Iyo, urang pakak. Urang pakak tu mah. Yang mato janiah lai. Aponyo, apo namonyo? Keagresifannyo oke. Oke. Masih rancak. Iya. Iya. Nyo talingo yang kanai yo. Sehat, badan nan lain sehat, eh? Sehat lain, cuman manangnyo di ma manang dek jo? Di ma? Katiko parantian. Baa kok parantian? Kalau urang buto, Honda kan pas di parantian kan, stop, cak urang kan, nyo langsuang baranti. Urang buto. Yo. Kalau urang pincang? Kalau urang pincang, stop, cak urang. Ya kan? Ya kan? Tapi kalau urang pakak, stop, taruih tu ya. Itu tu, itu taruih muko je. Itu taruih, ya. Itu manang yo. Oh, itu muko je. Iya. Oh, iyalah. Tak ada berhenti dah. Alah. Lah, lanjut yang kedua. Terima jatah aja dulu lah. Lanjut lah kedua lah. Ah? Lanjut lah kedua. Kedua lah. Dah terakhir lah. Ajo lah. Lah. Ajo nan kaduo, tapi tokok pulo jo lo. So, nak tokok jo lo. Tokok langkang nak. Alah, awak sanak. Alah, posisi di awak lu jo, ah. Jo lah. Awak teka-teki awak nan ringan. Apo teka-teki jo? Tukang. Nah, tukang, tukang apo ko? Jadi, tukang apo diimbau mancaliak jo kateh, gitu. Tukang apo diimbau nyo mancaliak kateh? Iya. Tukang imbau? Nah, nyo maimbau ka. Ni, nyo tukang ko diimbau. Biasonyo tukang nan lain kan ado gitu lah. Kini ko tukang-tukangan nan diimbau nyo mancaliak ka ateh gitu. Ah, cakap ko tukang ba, imbau. Ah, caliak ka ateh gitu. Ah, tukang ah. Sabelo urang bisa diimbau. Eh, indak, indak, biaso kalau urang imbau, "Bro," pasti bingung deh kau nak. "Bro," nah, mungkin tu kau jadi ada kan. Oh, model tu. Iya. Diimbau nyo, pas diimbau nyo cak ka ateh caliak yo. Iya. Ah, tukang ah, iya. Tukang tower. Mangalo tukang tower, mangalo ka ateh, sia mancaliak ka ateh. Ya, ado urang maunya ka ateh. Mangalo ado. Agak cek apo? Hah? Cek apo? Ah, bosku ko lo. Bosku lo, tukang nan diimbau mancaliak ka ateh. Tukang gali sumua. Betul. Urang imbau di ateh, gali sumua ko urang di bawah, nak. Urang di bawah, "Oh, iyo, tadi kato dia kan." Urang tukang tower, iyo. Iyo, urang tower karajo di ateh. Ado lah. Urang bawah. Tukang sumua. Ah, iyo lah. Kalau anggota di bawah, pasti manakuik nyo caliak. Nah. Nah, iyolah. Pak Timo. Nah. Satu sama, ya. Satu sama. Alai. Apo namonyo? Apo? Di antaro bagian kapalo ko dari lihia ka ateh ko, ah. A fungsi yang paliang kuek tu, Jo? Sekitaran ko, ya? Ya, sekitaran ko. Apo yang paliang kuek fungsinyo? Yang paliang kuek, kan? Ya. Yo, tengkorak kapalo lah. Ndak. Mungkin lah kalau iko Ndak. Pasti tu. Baa indak, itu kareh, baa kareh tengkorak kapalo. Rangkong ndak, rangkong ndak kapalo. Ndak itu dah. Ya, tapi kareh kan? Yo, kareh. Ah, kan? Dan paliang kuek. Yo, tu kuek tu kan kareh tu. Kareh ya, masih bisa di apo nan, dipalunak. Betul, tapi ya. Kalau kuek ko payah palunak, yo. Cubo atu aja. Ya, cubolah takok lo banyak. Itu tengkorak kapalo. Tu je ceknyo. Ya. Salah je. Itu kareh. Tu kareh, tu nyo kuek. Sekitar kapalo kan? Iya. Ya. Gigi kareh, wah, kareh. Gigi kareh lo. Ya. Kuek. Kuek lo, bandai pulo. Barak-darak dari lumpur. Kareh, ya, nyo kareh jo kuek, a beda? Samo dah. Samo. Perkataan awak tadi tu di bagian kapalo ko, ah. Ya, gigi kan bagian kapalo. Apo yang paliang kuek dah, Jo? Tengkorak kapalo. Fungsinyo. Tengkorak kapalo. Oh, tengkorak kapalo. Iyo. Salah, Jo. Itu aja. Yang paliang kuek tu mato. Di mano mato? Eh, cubolah mato. Cubo, cubo. Ah. Ang ijam tu kan, kuek tu. Ya. Ang ijam kan, kuek tu. Salah, Jo. Nyo taruih dak itu dah. Betul. Cubolah, Jo, kalau mato Jo lai modeko ko kan. Ah. Tanang aja kan, aman aja kan. Ya. Ah. Ya. Berarti kalau lah nyo iko kan? Ngantuak. Rabah sadolah kan? Kalau mangantuak? Kalau ngantuak, rabah adolah. Di ma kekuatan, ado kekuatan kan? Oh, iya. Ah, berarti mato yang paliang kuek lah. Iya, iya, tahan kan. Urang ngantuak, iya, kan? Kalau mato ko dak fungsi dah, ah, nah. Ah, kalau mato ngantuak mah. Ah. Oh, iya. Kuek lah mato lah, eh. Kadang pengaruh. Eh, tu. Kadang pengaruh dah. Dak takuik aja lah, aja kapalo, ya, kapalo. Alah, awak tu dah dikit nyo. Ayo, lai. Ndak ado harga diri kapalo awak siko. Kana langkang tu. Apo lai? Apo lai? Makanan. Makanan. Nah, kan tentang makan, sementara makan lah, kalau tadi tukang. Makanan apo nan paliang cantik gitu? Makanan apo nan paliang cantik? Iya. Makanan apo nan paliang cantik? Iya. Itu makanan urang cantik. Indak. Kalau makanan cantik. Makanan apo nan paliang cantik? Ya, kalau urang cantik pasti makanan cantik. Namo makanan. Namo makanan. Namo. Ya, jadi aneh lah, Jo. Ya. Namo makanan, makanan apo nan paliang cantik? Ya. Bicara. Tapi lah, apa lah? Agar-agar powder. Apa kau agar powder? Ya kan cantik dihias-hias sudah. Oh, salah. Salah. Salah, salah. Ndak. Kue apo? Kue ulang tahun. Salah. Makanan tu. Iya, tapi bukan itu jawabannya. Makanan paling cantik apa, Wak? Mbak Wan. Oh, Mbak Wan. Mbak Wan. Mbak, si Mbak cantik kan? Eh, tak nyambung lah, sanak. Bakwan. Eh, curang. Bakwan, ma ado urang bakwan, bakwan. Balak. Kanai, Pak, ya. Lah, tentu. Udah lah. Dulu. Bakwan dah nak narimo. Banyak dah cantik itu, ya. Bakwan mah. Kalau nan ganteng tu Pak Wan ya jadi. Kalau cantik tu si Mbak dah. Apo lah ya? Ndak ado lah dakek lah ya. Ado lah. Ajo ado lah. Ah, apo? Awak kanai rampok, kanai copet. Kanai rampok, kanai copet. Yo. Rampok, copet ko, Pak? Kanai copet lah, kanai copet. Ah, kanai copet. Kanai copet. Apo bahaso Jepang eh? Kanai copet apo bahaso Jepang ah? Cubo caliak Google dah. Ndak buliah lo. Ndak buliah. Ndak usah caliak Google dah. Ndak, ndak. Apo? Copet. Awak malangkang kapalo panju sakali lai. Takuik tu deh, Kak. Ari kato copet. Ndak. Hai, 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 copet. Salah, salah. Copet, copet, copet. Salah, salah. Salah, salah, salah. Lah, apo? Iyo, jaleh jawabannyo kan. Iyo. Itu lah, murah lah. Awak baliak lah dia. Jadi, urang kanai copet, bahaso Jepangnyo, sakuku diraba takurasa. Ndak jaleh. Itu bahaso Jepang tu, sakuku diraba takurasa. Ah, kan inyo kanai copet saku je kan, kanai diraba mah, nak diraso, taraso dah. Sakuku diraba, takurasa, takurasa. Berarti saku awak diraso, ndak taraso dah. Ah, copet kan? Oh, iya. Lah, tu, itu perasaan dah. Sakuku diraba takurasa. Ndak lah, mah. Dia takut lah, ya. Ah, dah lah. Ndak, hai, hai. Kang baru. Iya, so, ndak, ndak, lah. Lah. Oh. Alai. Ado lai, ndak? Ado teka-teki. Berarti Abak manang, Pak. Ah, ajo lah manang lah. Bara kali, Pak, kanai tokok dah? Ampek kali. Pandai, Pak. Iyolah, cok-cok anak ko, abi kapalo dah tokok ko. Ah, iyolah, sanak, Panju lah ado teka-teki lai. Inyo lah kalah dek awak, ado. Lah kanai langkang kapalo eh. Iyo. Kalau ado sanak teka-teki, kirim-kirim ka awak di, DM awak di, yo. Yo, untuk mangalahan, untuk mangalahan awak. Untuk mangalahan awak. Dia pungkang kapalo kan, cok-cok sanak. Nah, habis. Habis ado yo. Kok, lah, ado tutuik dah. Oh, tutuik lah. Nah, oke lah, sanak. Itulah tadi teka-teki ambo. Ya kan? Tunggu di next episode, mungkin kito akan buek teka-teki, teka-teki baru-baru lah, ya. Next ko apo ko? Selanjutnya. Oh, selanjutnya. Kita akan hadirkan teka-teki nan terbaru, baduo, ya. Ah, iya, iya. Tapi tak siapa lah, kalau menang besok gol, tak awak lo lihat, tak Panju lo lai. Besok awak menang lah, lo lah. Ah. Awak cari DM. Jadi bahan banyak. Lah, kalau terkumpul bahan ko, awak buek je lai dah. Atau kalau ado dunsanak kito atau subscriber kito yang ingin mengajukan teka-teki tu, kito mainkan di siko, boleh ya. Jadi, besok teka-teki tokok joko lai jo ah. Jo lai, apo tu? Joko tokok lai jo ah. Jo helm. Joko tokok lai jo ah. Eh, kau dak taraso doh, kan joko lai ah. Sakali se lah. Langkah-langkah kawan tu. Ai lah lah, oke, oke, oke. Oke lah, sanak. Mungkin itu dulu dari kami baduo, ya. Iyo, mudah-mudahan dunsanak dapek terhibur, dapek meluangkan waktunyo sambil mancaliak-caliak kami dalam, apo namonyo, dalam mambuek-mambuek kebahagiaan yang dak tantu arah je. Iyo, konten receh kami. Konten receh kami lah. Tapi setidaknyo bisa lah menghibur dunsanak-dunsanak nan ado. Oke, terima kasih ya, untuk dunsanak nan lah terhibur dek kami baduo. Dan jan lupo yo sanak, jan tak bosan-bosan ambo ingekan, tolong dibantu di-like, komen, dan di-subscribe. Dan begitu pulo channel si Panjul Anwar. Iyo. Panjul Uyes, sir. Silakan, sir. Oke. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.